Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang, selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama munyi ke aku madah kita. Sagi agi aku tu ulih becherita, bisi peluang aku tetap datai becherita ke kita anang bangat irau kita ke duduk beruai aku dia. Anang irau ke nadai utai didinga, sediaka aja kupi kita. Kena nganti aku ke becherita. Bisi. Tu nyu empat iti sehari tu asai aku. Ulih enda nya kena kita nganti mata ka tinduk. Iya empat iti nya kira ke bisi dua jam endur kita ninga ke cherita. Kita penyu puas. Kita penyu ka angkat kereja bukai ga enti nyudah kalu lama. Nepia iya. Nyadi dua jam nya kalu lama enti kita teduduk pedih punggung pedih kurit nganti nya. Nyadi chukup meh empat iti tauka tiga iti dalam sehari ngenatai ngagai kita. Nya nyu pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu. Penatai aku ke empat kali ba dua iti channel ke sehari tu ka nampung ke kita. Cherita Ramul ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 14 eh tusun ke 17 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Ramul deleka ka aku nangka Ramul ke enggau kaban iya siko. Iya ke benama Belang baru udah ngambi utai ke dalam mimpi Belang ke dasuh apai Rambol ke nama Bayan ke udah mati nya, iya nya rajut iya engkah ba pendam din asuh iya dambi Belang. Tang maya nya Rambol bisi enggau Belang. Nyadi kenu ko cherita tuju Rambol nya ke enggau Belang kin iya ngira diri ka betemu enggau apai iya. Angka apai nya ke ayan nyerugam laban apai ke udah mati sapa enggai enggau ka betemu ne pia ku ita. Tang meh datai din nadai apai nya dini bisi. Neh ka ular belalang ke dipeda negam puting rajut nya tadi. Nya nyadi rambul sigi enda ngerebut nya laban nya udah mimpi. Belang sigi ka diberi ngagai iya. Rambo enda ibuh diberi pan udah chukup ngagai iya nya. Kitai bela nemu tujah Rambo tu suba dini menua ke enda alah laban iya. Maya nya nyadi kenu ku cherita sida tu dua iko tu ke pulai ari endur nya tadi chukup senang ati. Belang tu suba ke begulai enggau Rambo. Utai nya perlu ditangkin iya. Maya iya ke nangkin utai nya seduai ke bejalai pulai kenu cherita penegal belang tu jauh enda berinsul. Rambul ulih ngasai ke nya. Laban kebuah Rambul ulih ngasai ke nya singkang seduai iya maya ke nurun ngagai pendam apai iya kiya suba deh. Tak lain ge asai iya. Sekali maya ke mulai kerimpu ari endur nya. Nyu ka baka singkang Rambul ke kediri aja eh. Kitai nemu enti singkang rambul tu kediri aja nyu baka pelanda uduk singkang lubah iya nya. Baka nya ko singkang belang tu dipeda iya dasai dititih ke iya deh. Nya kebuah iya nemu jauh nal insul belang udah ke bulih rajut nya. Tang taja pia iya empai nguji bekeni empa rajut nya kebal ke enda. Pia deh ko. Ati rambul din tadi. Ya. Nyadi nyu ke puas-puas seduai ke bejalai rambul tu agi berunding bekeni ka nguji. Amat kebal ke enda tau ke nya pengering iya aja. Pia deh ko rambul nya utai ke diberi apai nya ngagai iya dalam mimpi. Anti beketu. Ngiga chara dulu. Enda entu berani ga tumbuh tak nganjung nya ngayau. Enggai ke legi tak enda kebal. Mati iya. Anti nya tak penegal enggau pengering aja. Pia deka runding Rambul. Nyadi Rambul alu ngiga runding kena iya nguji utai nya tadi nyengala kebal ke enda. Kenu ku cherita. Nyu berunding nama mekeni megaya. Nadai tulih ke runding Rambau tu. Enda tulih ke runding bekeni ko ka nguji ke rajut nya tadi bisi kebal tauka nya kering aja. Lapa enti kitai tu ni nemu nadai runding ne pia ku kita. Uhh uji enti kitai ka berunding amat amat tak tanchang ke ba babi kini tanchang ke ba manuk pantap manuk nya enti manuk nya enda telih babi nya enda telih kebal meh nya. Tang Rambo nadai runding baka nya puas bepikir deh meda baka nya. Heh. Tak uji baik nurun ngayau sekali. Pia deh ko. Tak uji ke iya baik ngayau. Nyadi kenu ko cerita udah nya tadi seduai tu nyunggai betangguh lama. Dia meh seduai tu tadi lalu baum enggau orang ke ba rumah sida Munsang, orang ke ba rumah sida Ayuk. Baum enggau orang nya. Lama kitai tu udah enda mindah sekumbang apai ku udah nadai. Suba tak kami duai unggal belang aja ga. Pia deh ko Rambul. Nyadi ke sekali tu nguji kitai deh. Anang bangat diau diri nyu baka batu tungko diau di rumah. Enda tau enda ngiga kitai anak lelaki tu. Pia deh ko Rambul. Enti kitai jenuh orang ngachau kitai ila. Nya nang sigi amat. Enti kitai jenuh. Orang tetap ka ngachau kitai laban kitai dikumbai orang takut deh. Ari nya kenu ku cherita sida Rambo tu tadi lalu baum ngiga utai ke patut dalah ke sida iya laban ka nguji utai ke diberi apai iya nya. Enti nya ukai beri apai iya engka enda iya keran ka nguji nya. Iya ka nemu nya amat bisa ke enda utai nya diberi apai iya. Tang ni buat uji ku nya enti orang ke nemu iya ne meda iya belalang kena gam. Puting rajut nya. Pei enda meda. Nyadi belang nya ke udah nangkap nya pan nyau luput. Nya kati ko enda patut deh luput ngapa enti utai nya enda bisa ne pia ya. Uhh. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah sida iya baum ka magang meh sida nya setuju ngiga menua ke patut dalah sida iya sekali tu. Ingat kita orang ke udu amat bekereja atau begulai enggau sida tu suba munsuh sida tu. Kenu ku cherita, enti kitai ingat ke terubah rambul ke bulih perau suba. Uhh. Rambul ke bulih perau suba munsuh ke kayau sida nya endang sigi munsuh merau. Kedua kali sida ke mansang kin suba lebuh perau rambul nya ke udah digaga enti kitai ingat perau baru nya. Apai rambul ke mati maya nya munsuh merau meh. Orang ke begiga sida nya pejalai sida tu ngagai menua munsuh endang sigi merau. Nyadi kenu ku cherita Rambul tu angka ati agi ensiban ngagai menua orang ke udah munuh apai iya suba deh. Ingat kita apai iya tu mati ngayau begulai enggau iya. Angka ati agi ensiban kia, iya lalu berunding ngemai orang nya kia. Agi ge sekali tu iya keran ka nguji ke utai ke diberi apai ke belang nya. Nemu bisa ke enda. Enti enda bisa ke enda nyamai enda ga ati iya dia laban nya apai iya ke meri belang. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya ngena perau. Iya ke digaga baru sida nya. Nyadi nyelai sekali tu Rambul ngeluan Belang asuh iya ngemudi kenu ku cherita maya ke ngayuh ke perau nya. Nyadi ngelama tu enti sida ngayuh ke perau nya deh laju ga pia eh. Anting anti sida iya aja nayung ka enda iya entu berupai enda laju. Semadi rambul ke enggau nayung ke sengayuh iya suba baru bisi laju. Tang ke sekali tu bedau rambul nya ngayuh ke sengayuh iya deh tang belang laban ke hari kemudi deh udah berengkah ngayuh ka. Tak asai ke kayuh ke enggau rambul nya kenu ku cherita. Nyadi nama deh udah nya rambul perlu enggau ngayuh perau. Nya meh sida nyu berasai laju agi. Nya. Enti suba asai nyin lima diatu engka tak asai nyin lapan ne pelaba aku. Nyu dua iko deh kuasa kuda ke besai dia. Kati ku enda deh. Nyu majak laju meh nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya tak enda berasai sida tu. Datai ba endur ke sida iya ke. Belaban enggau munsuh ke dulu ke ditu. Nyadi pajak sida kulu agi sida iya nyau ngelebus datai ba rumah iya ke endur apai iya ke dibunuh orang suba nyau ba kerangan dia. Apai iya ke mati suba. Enti kita ingat. Nyadi dipajak sida kulu agi enda sida ngetu dia tadi deh laban perau nya amat nyamai amat ga dikayuh sida nyau majak kulu kin agi. Kenu ku cherita. Sida iya nyau ngelebus bisi udah berapa buah rumah udah dipansa. Sida enda ngetu nemu meh sida iya nya orang ke bisi dia deh. Tang sida iya enda ngetu laban sida tu ka majak te kulu kin agi perau sida tajak ke nyamai deh. Perau nya nyamai dikayuh. Ba rantau pun ka nyadi meh kayuh ke dayung amat tak enchanang iya dikayuh ke. Enda nemu meh kitai. Utai tu ukai te lakun aku utai tu aku macha utai ke tusi da padah ke ditu aja. Nyadi amat ke bula kita empu mending ke neh. Nyadi kenu ku cherita nyu nyu ka datai ba pala menua meh nya utai ke paling ulu kin. Sida iya lalu nyangkai ke perau nya. Nyadi perau nya ke disangkai ke sida kenu ku cherita nyamai ne ngena bekayuh meh nya enda ditarit nya. Lantak kerangau ke tebing kin perau nya lalu ngerantal ke tebing kin lalu tepanggai din. Enti orang sengapa enda ulih narit iya pia deka nemu enda perau nya. Nyadi perau sida nya dia sida ai perlu ngetu ba endur nya ngaga langkau pemasuh. Nyadi kenu ku cherita rumah munsuh tadi tak ari ili nyin magang laban sida teteng lebuh sekulu kin. Aku enda nemu nama kebuah orang tau nadai meda sida mansa merau neh. Nemu bisi meda nadai orang nemu nya ke munsuh enggau ukai laban enti utai ke ngelaju nya bekayuh. Tang engka ma maya sida ke mansa pendai orang engka ukai benung orang mandi kini. Nya kebuah sida tu enda dipeda orang. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ke ngaga langkau pemansuh sida iya nadai entu belalai endar laban. Rambul tu nyu bisi gi orang ke dikarap ke iya tang taja pa nya empai temu bisa nguna utai ke kena belang nya tang bala sida nya mayuh dia. Nyadi nama deh maya nya munyi kitai ke bejaku tu nadai betusi sida iya. Nyadi nama malam hari kenu ku cherita dia meh Rambul tu tadi lalu ngemai belang ngabas pengerapit rumah kin. Nyadi maya Rambul ke ngemai belang ngabas pengerapit rumah kenu ku cherita, bala sida iya bukai dasuh seduai nganti dia. Nyadi nganti dia bala sida iya Rambul enggau belang aja mansang ngagai rumah munsuh laban sida tu ngetu ari ulu rumah munsuh tadi. Nyadi maya nya. Seduai iya majak kediri ngagai semak ngagai rumah munsuh. Peda rumah munsuh umbas iya ga pengerapit nadai ga nyentu nyengala ke rapit enda agi ulih pia deh ko. Iya ba seduai iya ba mata seduai iya orang bukai ke dudi nya nadai meh kitai nemu. Nyadi maya nya seduai lalu nikal ngagai bala ke mayuh nya tadi kenu ko cherita. Nikal seduai kin seduai iya becherita. Madah kai bala sida ke nganti rumah munsuh enda tentu rapit. Nyamai tiki. Nyamai dalah. Pia ko Rambul enggau Belang tu tadi. Nyadi meda baka nya nadai meh sida irau ati deh. Nya nama deh chukup maya kenu ko cherita dia meh sida lalu nurun ngalah ke rumah munsuh nya. Nyadi bejalai meh sida iya kia datai dia kenu ko cherita. Bala ke bukai merening rumah munsuh nya tadi ke dipadah Kerambul enggau Belang ke enda rapit. Enda entu rapit. Peda tak nadai seling, nyu pagal mega magang. Sida ke bukai nya enti keran ka nengah pintu nya sigi besatup enggau orang ke jaga dia. Bisi orang jaga nya. Depeda sida iya dua iku ke jaga sigi enda tinduk. Tang sida tadi ke jaga nya enda meda bala sida nya laban ke. Orang nyubuk orang ke datai sigi ka ngalah ke rumah nadai ka berupai ne pia ke kita. Nya kebuah sida tunda temu kenu ko. Nyadi kenu ko cherita dia meh bala sida ke bukai tadi bala sida Kayung, sida Jayan pia mega bala sida Abung, sida Binjai sida Sida Lutung kenu ku cherita. Sida Kijam, sida Jaung, sida Berudi. Meda rumah nya ke dipadah kena rapit tang peta nadai seling eno niki. Bekeni ka niki kin. Nya ba mua kuta nya tak bisi ke orang dia. Kumbai kena rapit. Amat meda iko tu. Tak nundi kitai. Iya deh ko. Sida nya tadi mayuh ga sida iya. Nyadi orang ke bejaga dia tak duai iko da peda nya deh. Da peda sida. Sida sigi nyubok kati ku enda da peda. Tang taja pe nya duai iko orang ke jaga ukai entu orang sebarang iya pelaba ka aku. Orang ke dasuh orang bejaga anang sigi orang ke pama da pesilih ku orang dia deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya dia meh sida lalu bejaku akai seduai tu madah ke kuta tu tanda rapit. Ati tanda rapit nadai orang nyaga nyamai kitai masuk nya peda kita nyaga nyin tak duai iko nya din. Pia deh ko. Sida nya tadi. Ih. Nguji ke kami duai ha ga tama dulu enti kita tak enda ulih tama agi. Pia deh ko. Rambul bejako enggau sida nya. Tang Belang enda nyebut munyi nya tang nitih ni ko Rambul aja. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh Rambul tu tadi tak enda nengah mua pintu kuta nya. Tang kechet merambul nya ke rumah kenu ko cherita teterengkah ba tanyu din. Enda meh dua iko ke jaga nya nemu orang ke bisi ngekechet ke rumah kin nadai nemu. Seduai nya ke agi jaga ba mua kuta da baruh dia nya kuta ti nemu kuta pagal ku kitai diatu neh. Nyadi dua iko nya ke bejaga da baruh dia ba mua nya. Nyadi meda. Rambul tang kecit kin nguji ga belang tadi deh. Tep bekenjing meh tang kecit amat ulih tak terengkah ba tanyu baka ngerambul nya. Nyadi sida ke bukai nyalit ne ati apu amat pama meh belang nya diatu deh. Ulih nitih kerambul nya kecit kin. Pia deh ko sida nya betusi-betusi menya dia laban kena berani masuk ngagai mua kuta bisi dua iko ke bejaga dia. Enti sida masuk agi sema sida iya ulih bepantap ngelaban orang ke ba mua kuta ke dua iko nya. Orang ke ba rumah pan udah begau enti dua iko nya manjung. Nya dikira sida iya kebuah sida te enggai mansang kia. Ti sida mansang peda orang mayuh sigi manjung dua iko nya. Orang ke bejaga ukai jugau deh. Nyadi maya nya kenu ku cherita dia merambul enggau belang nya tadi lalu belubah-lubah nurun ari tangga tengah nya tadi ngagai mua kuta kia. Nyadi munsuh kedua iko enti enda nemu tang seduai iya maya rambul enggau belang nya ke nurun bisi meda orang nurun tang enda nemu nya ku munsuh laban nya ke ari rumah sida iya. Kumbai bala sida iya. Seduai nya baru ka nanya Rambul enggau Belang nya. Tang mesangkuh Rambul enggau Belang bela udah terengkah ba dua iko nya. Nyadi pala dua iko nya pan udah dipumpung seduai iya. Nya, nya baru seduai nya lalu pansut ari mua kuta nya ke tengah laman kin madah ngagai bala sida iya. Udah. Tu dua iko ke jaga kuta. Pia deh ko. Nya siko udah dengah unggal Belang, siko tu ngaku. Awak ke ditu pala tu masuk meh kitai. Nadai utai ke nangi ke agi. Nadai orang jaga agi. Udah rebah tu. Pia deh ko Rambul enggau Belang tadi madah ngagai bala sida. Nyadi meda baka nya dia meh bala sida Rambul ke enggau ngayau tadi lalu bela beterudus niki magang. Kenu ku cherita. Nyadi empa pengaga sida ke niki nadai belaban enggau orang ba mua kuta. Sida nyu baka ke niki rumah diri empu. Nyadi nama deh. Maya nya Rambul enggau Belang kenu ko cherita. Ari tengah rumah siko ari tengah rumah nya kulu siko seduai ari tengah rumah nya kili. Nyadi bala sida ke bukai nitih ke seduai nya laban seduai nya dulu. Sida nyudah meda Belang nya kuling kechit baka Rambul tadi. Ari nya bisi berani nitihka Belang bisi nitihka Rambul kenu ko. Nyadi nama dia sida ke numpu pintu tu. Nyadi bala ke bukai entudi aja nya tumpu Rambul pintu. Rambul tu udah rebah pintu masuk kin sida lalu bela masuk kin. Enti Rambul mantap orang ke dulu ketuai bilik dia deh. Nyadi sida ke bukai lalu mepat orang ke indu orang biak meh ke ba bilik nya pansut ari nya baka nya ga entudi Rambul magang. Nyadi pia mega. Iya ke nitihka Belang nya tadi sama baka nya meh. Belang tu nyu tau enda dikarap daripada sida iya. Sida nyu baka ke belindung ba Belang. Nyadi maya nya udah mayuh dengah tang rumah nya laban ke panjai. Empai ambih laban sida iya. Nyadi nyu kerebak tawas ari sida ke belaban dia naka meh orang ke ba rumah nya laban ke udah nemu munsuh bisi datai tak enggau panjung-panjung meh kenu ko. Enggau panjung-panjung madah ke munsuh ngalah ke rumah sida iya. Tang bekeni sida iya manjung orang ke ari ili nyu udah ka ambih da orang ke ari ulu ka ambih da laban rambul ke ari ili laban belang tadi. Nyadi bala sida ke bukai bela besaup ke pama bisi siku dua ke lepas ari belang dipantap sida ke bukai nya pia. Nyadi pia mega ke ari ulu. Nyu nadai mayuh depanjung ke sida iya pan nadai orang nulung. Nyadi ari tawas rumah sida iya abis orang ke dia kenu ku cherita. Nyadi bala sida ke bukai nya bisi meh nya bedengah lapa deh. Laban kadang-kadang orang bisi dua tiga dalam pintu bilik siti deh. Nyadi enti iya ke numpu pintu nya bedengah siko iya ke bukai nya laban sida bukai nya tang sida iya mayuh ngelaban orang enda sekali ngerap agi bilik nya. Dini orang tan gaga sida iya baka nya. Nyadi orang ke sempat mayung ke bukai enta deh mayung pun nadai mentu tan laban sida. Sida mayuh besaup ke orang nya. Nyadi ku kenu ku cherita punas rumah siti tu laban sida iya. Nyadi maya nya. Rumah nya enda ditunu sida iya. Laban kebuah sida tu enda nunu rumah nya, kenu ku cherita, sida iya keran ka bebai ke utai ba rumah munsuh nya. Nama utai ke bisi dia, pala bai sida iya, keresa munsuh ke bisi ke deka sida iya dibai sida iya magang. Nyadi sida iya tu lalu pulai ngunul ke. Diri ari ulu tadi. Nyadi kili ke entak rumah munsuh magang nya ke udah dipansa sida tadi. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke pulai laban nyau kelalu gaga. Bisi manyung meh sida nya tadi. Tang sida enda tingat empu kili kin agi mayuh munsuh. Sida ke beterauh manyung nya tadi laban ke ari ke nyau tawas sida ke mulai kediri. Nyadi munsuh ke ari ili nyin tadi deh rumah keterubah amat meh dipansa sida aja sida pulai deh. Enda nemu deh. Tang rumah kedua, ketiga, nyu nemu ninga orang manjung, orang nyu betilik ke sida iya, nya mura meda munsuh nya pamai baka nya. Pia deh ko. Enda ngumbai munsuh bisi nya engka nya orang ka mansang ngayau, bisi baka ka enggau meh nya kini. Pansut orang tadi orang nyu besedia ke utai ke kena bekayau meh nya pansut deh. Ninga panjung tari tak ari ulu bisi kilik deh. Bisi menya ngumbai bala sida ke ulu nya ka ngayau ke kili kili kin ka. Bisi menya ngumbai nya munsuh enda sebaka ngap jako nama tu utai dalam pikir sida ngagai orang ke manjung tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tu perau sida tu amat nya penuh utai ke digumpul sida ba rumah keterubah tu panjai rumah nya dini enda deh keresa munsuh pala ngerebai sida kia. Tang meh maya sida ke mulai kediri. Rumah kesatu kedua enda nemu sida iya. Rumah ketiga ke dipansa sida iya nya nganyut mulai kediri lalu nemu sida nya munsuh. Nyadi kenu ku cherita orang perlu bipa ke sida iya. Sungai ukai nya besai sungai tunga kulu kin pama deh bipa ke deh kenu ku cherita. Sigi temu deh. Enti orang sampai sida iya sebuah perau aja deh. Orang nyumpat lima buah perau ngipa sida iya ka sida enda temu. Kenu cherita. Nyadi orang ba rumah nya tadi amat bisi empat lima buah perau ngayuh ke perau ngagai sida kia. Nyadi maya nya meda orang ke nyau majak mansang ngagai sida kia dia merambul enggau enggau belang nya tadi. Tak enda mukai-mukai kira iya bepuluh depa meh perau ke terubah ka ngenatai kediri ngagai perau sida iya nya. Dia meseduai lalu kechit ngagai perau munsuh ke ka ngagai sida nya pulai ngalih ke rumah sebuah nya tadi. Tu munsuh ke berumah ke nombor tiga iya ke ari ulu nyin. Nemu sida nya munsuh lalu ngena perau ngagai sida iya kia. Tang enda mukai-mukai Rambong ngebelang samang kechit ngagai perau nya. Kenu ku cherita. Tak empai entu terengkah seduai iya. Sangkuh orang ke ba perau nya tadi. Nyu bebulu aja dentak ngagai seduai kenu ku cherita empa pemayuh sida ke ba siti perau nya. Nyu diperebut ku orang. Tang taja pia sangkuh sida nya tak nadai masuk ngagai seduai. Nyadi Rambul sempat iya beratika Belang tadi angka tak angka tak rebah dia laban sangkuh orang nya pia deh ko. Tang iya meda maya nya. Belang nya agi baka iya ulih mantap orang ke ba perau nya. Nyadi enda berasai perau nya tadi. Orang ke ba perau nya lalu lingkup laban seduai iya. Seduai iya perlu kechit ngagai perau ke siti da kenu cherita bekenya enggau orang dia. Orang nya enda rari udah nemu sebuah perau nya udah ambih deh. Majak mega ngagai sida kia. Temu te dua iko aja ke kechit deh bala rambul ke bukai nya agi ba perau sida iya empu din kenu ku cherita. Tang taja pia sida nya majak ngayuh perau rari mayuh ngayuh perau rari kili laban enggai laban orang nya mayuh deh enggai ke ulih ngagai sida iya. Tang meh orang nya nyau nyau tejanggal ngagai laban rambul enggau belang ke ngechit ngagai perau nya tadi. Kenu ku cherita. Nya ambih perau sebuah ngagai sebuah ambih sebuah ngagai sebuah seduai. Nyadi empa pemayuh orang ke ngagai bisi ngempat buah perau baka nya kenu ku cherita. Bangkai sida nya udah dipumpung seduai pala puai seduai kai pala aja de simpan seduai ba perau. Nyadi perau ke penudi nya, nya meh ke dikena seduai nitihka bala seduai ke udah bekayuh dulu tadi laban bala ke ba perau seduai enti ngerarika diri deh meda orang ngagai ngemayuh nya. Nyadi kira sida iya mati rambul enggau belang nya. Pia deh ko laban orang ke ngemayuh nya. Kati ku enda seduai iya meda maya orang seduai nya ke ngechit orang nya meda sangkuh munsuh ke nuju seduai nya nyau seretai ngemayuh nya. Enda enda pen bisi meh ke tetap ke. Pia deh ko tang meh seduai nama deh. Nadai ngawa seduai. Enda puri enda rusi kenu ku cherita. Nyadi berengkah hari sehari nya seduai iya tu tadi nyau berita amat laban pala ke digumpul seduai nya tadi debai seduai bekayuh ngagai bala sida kin tadi nyau sarat ga perau orang nya deh. Laban pala nya. Ni enda pala berapa empat buah perau nya gumpul seduai magang engka ba siti perau kayuh seduai nitih ke perau bala sida nya tadi. Nya disimpan kia magang dipuang ngagai perau sida kia enda ga sida ka ngemai perau munsuh nya. Pala udah betemu enggau bala sida din. Peda amat ta ba nemu ku pemayuh ta nyau bedunjung baka dunjung kerekai dunjung pala ulih dua iko nya. Pama cherita tu. Enti tu amat beketu antu ke kitai Iban kelia neh. Iya ke sigi tulung antu. Nyadi kenu ku cherita, Rita dua iku tu pan nyu ngerembai nyu temu orang kulu kili seduai tu nyu majak meh Rita seduai tu. Seduai tu pia mega laban ati ke semampai gatal enda enda puas ba nya aja majak begiga ke utai ngemai orang ngayau ke kitu. Orang bukai pun enda lembau debai dua iku tu laban seduai ke enda kala lebu enti maya sida ke begulai. Maya sida ke mindah tak nadai kala jarang enggau sida ke alah laban munsuh. Ukai tak jarang sekumbang dua iku tu ke udah begulai baka nya nadai orang ngalah ke dua iku tu. Nyadi tak mujur belama-lama. Tak nadai tan orang ke semak menua nya kenu ku cherita munsuh-munsuh ke semak nya tak nadai engkiwak. Nadai enchauk laban sida rambul begulai enggau belang tu. Nyu dua iko dia raja berani kenu ku cherita. Nyadi peninga cherita rambul ba tusun ke 18 deleka ke aku naka tu. Nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru uhh ba maya ke ka datai aku enda nemu enda bejanji enggau kita kemaya tang nganti bisi peluang aku sigi ngenatai kita cherita. Ila kita meda dua iko tu nama utai nyadi ngagai seduai iya laban seduai nyau majak keran ka ngayau keran ka mulau sepi diri ke udah mujur. Nyadi ba tusun ke nangkan ke tu bisi kitai nemu mimit mimit utai ke nyadi ba dua iko ti ila laban bungai seduai ke kelalu kasar kelalu mangah kelalu. Balat ne enda tau ninga utai ngeretik mimit. Pama dua iko tu. Laban udah bisi utai ke kena. Haa nyadi ba tusun ka datai kitai ninga bekeni penyadi dua iko tu ila. Nya nya aja ari aku sekali tu. Arap kita subscribe, like and share ngagai dua iti channel aku ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai aku ngagai kita sekali tu. Taja pen kering tegal enti kitai nyau kelalu balat ngachau ngeregau menua orang. Bisi utai ngalah kitai dudi hari pia lusa. Enda eh dek ngira dek tulung orang panggau tulung sapa enti dek nyuk kelalu tulah ne pia ya. Haa nya aja utai ke kelu-kelu ke beri aku ba tusun ka datai. Terima kasih peninga.